Donc, azul fell-awen, juste ad nseyyi kan ma nezmer ad d-nsali Lxuḍir Buclaɣem akked Ɛekkuc. Ad waliɣ ma llan dagi tura, normalement ahat ad ilin ad kecmen. Xaṭer c'est très important. Je tenais vraiment à ce qu'ad alin, ad ɣ-d-ḥkun d acu i sen-yeḍran i nutni déjà, parce que c'est eux les concernés, nutni i yellan sur place. Donc, je préfère nutni ad d-yalin, nutni ad d-inin. Bon, acu kan tura aql-i tenɣan-aɣ wigi, iɛerbuben-agi d-yettalin. Ayen akka, acḥal aya ulac-ik. Acḥal aya ulac-iyi, acu ara xedmeɣ a yemma, Allah ɣaleb. Ad nwali ma yella dagi Ɛekkuc, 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 Ɛekkuc. Petit message, Mass Ɛekkuc. Un petit message, Mass Ɛekkuc, ma dagi telliḍ. Un petit message, ini-d azul, ma yella wamek. Amek alarmi? K-ttṛaǧuɣ, k-ttṛaǧuɣ a gma, Mass Ɛekkuc. Yettaɛer ciṭuḥ quand on n'a pas l'habitude akka de keččem akk ar live rkul. Donc, Mass Ɛekkuc, ma dagi telliḍ, ma tselleḍ-iyi-d, ma tettabaɛeḍ-iyi-d, xdem-iyi-d un message. Voilà. Tura akka ad syiɣ, ad t-id-saliɣ. Ad syiɣ akka, ahat ad t-id-nsali. Espérons que tikkelt-agi, aucune réponse de la part de l'invité. Ah, c'est dommage. C'est dommage. Akken ɛawdeɣ Mass Ɛekkuc, ur ẓriɣ ara pourquoi. Nekkini même ǧeɛleɣ la page-nni i yella problème. Finalement, cbiɣ Rebbi ar ɣur-k. Problème ar ɣur-k. Ẓriɣ akk ad tbeddleḍ amkan neɣ acu, neɣ ad teffɣeḍ ar berra. Lukan ad teffɣeḍ ar berra xir ahat, neɣ ur ẓriɣ ara. Bien sûr, ilaq ara aha, nceggeɛ-ak-in encore, ad nwali. Nerǧu. Atan ttwaliɣ même ila Sufyan yid-neɣ. Non, kif kif, Mass Ɛekkuc. Vraiment dommage. Nɛeddi ɣer yiwen gma-tneɣ dagi, ma yesɛa la connexion. Wagi tessnem-t akk. D yiwen i nḥemmel aṭas diɣen. Sufyan, aha kan anda akka telliḍ, ɛawed-iyi-d un message leɛnaya-k. Sufyan, tu es où ? Sufyan, Sufyan. Sufyan. Sufyan, anda akka telliḍ? Sufyan. Comment j'ai tout réussi à sortir ? Kenza, Kenza. Le son est faible. Hakim Sbahi. Soso LMA. Ahmed, on t'entend mal. Farceɣ igawawen. Ad d-yuɣal winna, ad d-yuɣal Sufyan. Sufyan, Sufyan Authentique, anda akka telliḍ? Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ad d-thedreḍ ciṭuḥ. Sufyan Authentique. Donc, Sufyan Authentique. Sufyan Authentique, normalement, tesleḍ-iyi-d, xdem-iyi-d un message a gma. Atan ak-in-ɛawdeɣ a Mass Ɛekkuc. Aucune réponse a Mass Ɛekkuc. Ad nseyyi ɣer Sufyan Authentique, ad nwali est-ce que ḥaca keččini neɣ. Lɛaṣima n Uruɣ, wamma nebɣa ad teḥkuḍ, ad d-tiniḍ. Quand même, ça c'est le deuxième compte wagi s wayes seyyaɣ, mais j'arrive pas ad k-id-saliɣ. Bien dommage, akken ɛawdeɣ encore, ad nseyyi, pourquoi pas. Ulac, direct dagi dɣa. Din ulac, ad seyyiɣ dagi. Ma tella dagi. Qu'est-ce qui se passe ? Ihi, acḥal ziɣ yellan? Ah, bien sûr. Ajouter. Ad nwali Sufyan. Ṣafi, ṣafi. Azul a Dda Ḥmed. Sufyan. Ah, atan keččini tesɛiḍ zzheṛ, a xuya, la connexion ar ɣur-k. Tesɛiḍ lpiston ar iǧadarmiyen. Awa, iǧadarmiyen-agi Lezzayer ur sɛiɣ ara lpiston a Dda Ḥmed, la vraie akk sɛiɣ lpiston ɣur-sen akk. Ar wigi n Fransa, wigi n Buzelluf sɛiɣ lpiston ɣur-sen. Sɛiɣ lpiston ar Ḥmed Aberkan akked Ɛacur At Jennad. Anwa widak i ixeddmen lpiston? Laya. Ça va, Dda Ḥmed? Wala, ça va, Sufyan. Niqal nebɣa ad d-nsali winat, Musa Ɛekkuc-nni akked Lxuḍir Buclaɣem. Il paraît que wten-ten iḍelli dinna rrif n l'université-nni, Terga Uzemmur. Après dayen, acu ara xedmeḍ? Ulac, ur sɛin ara, l'université sans connexion. L'université ur nesɛi ara la wifi, est-ce que dɣa d ṣṣeḥ-ik d l'université tagi? Ilaq les étudiants ad hudden akk, Rebbi kemmas akk l'informatique yellan dinna ad tt-hudden. Parce que c'est impossible. D leḥram, d leḥram, l'université ur tesɛi ara la wifi pour les étudiants, parce que ttḥewwiǧin mliḥ l'internet, ttḥewwiǧin tiktabin, ttḥewwiǧin ad kecmen ar da, ad kecmen ar da. Hein? C'est malheureux, c'est malheureux. Ad nettwali dagi, ma d sbiṭar la wifi gratuit, ma d l'université la wifi gratuit, ma d lycée la wifi gratuit, ma tkecmeḍ akka dans un grand magasin, la, ad k-d-markin restaurant, hein, ad k-d-markin wifi gratuit. Ad tkecmeḍ dans un restaurant, ad tettetteḍ, tesɛiḍ la wifi. L'autoroute, ad telḥuḍ di l'autoroute, l'autoroute tesɛiḍ la wifi. Nniɣ-ak, au début mi d-sliɣ, bɣiɣ ad d-hedreɣ yid-sen par rapport au sujet-agi. J'étais intéressé ad smeḥseɣ, yeɛni. Ur nwiɣ ara, yeɛni, nekk ma ad d-ssiwḍeɣ, axaṭer au début nwiɣ ad sen-d-sleɣ acu ad d-ḥkun akka i warrac-agi par rapport à ce qui s'est passé. Imi d-tjebdeḍ l'université a Dda Ḥmed, par expérience, yeɛni, atan asujet yeffeɣ-d weḥd-s. Par expérience, ɛeddaɣ i le comité des étudiants a Dda Ḥmed, ɛeddaɣ i le comité de la cité Wad Ɛisi, résider ciṭuḥ i Ḥesnawa, xas ur Ur lliɣ ara le comité CCUH, mais qedceɣ d warrac le CCUH. Nettwali comment ça se passe. Zdat Dda Ḥmed, c'est des marchés de milliards. C'est de l'argent fou. I ttdétourniyen les ouvriers universitaires, amek ad d-tiniḍ, xeddmen d les fournisseurs, les marchés-nsen, ddu ṭṭabya, ad k-id-awiɣ exemple, par exemple, ad twaliḍ le détournement i xeddmen bac ad ǧǧen les étudiants i laẓ, neɣ bac ad ǧǧen les salles d'informatique bien matériel, neɣ ad ǧǧen, akka i d-tenniḍ, akka i d-teḥkiḍ ɣef mkul le domaine daxel l'université yessufer, bdu-tt-id. I le plat, lmakla, alamma d la recherche scientifique. Zdat Dda Ḥmed ad yeḥbes lmux-ik. Kullec 5 étoiles. Amek i xeddmen, par exemple, ad k-d-fkeɣ un exemple très simple. Ɣef wayen yeɛnan wala ussan. Anɛam? Ur k-nefhim ara. Neɣ kullec 5 étoiles 8. Neɣ kullec 5 étoiles 8. Bdiɣ-ak-id un exemple simple. Amek i xeddmen le repas de l'étudiant, par exemple. Nutni ad t-estimin ar 35 000, par exemple. À l'époque, c'était 35 000, je crois. Ay, le cahier de charge, ay txemmen viande de jeune veau. Après, win mi temmut tfunast quelque part, ad tt-id-yawi ɣer lǧamiɛa, ad tt-isɛeddi, un prix symbolique, neɣ ẓriɣ amek i s-t-xeddmen, ad ak-tt-id-awin, ça veut dire, le repas l'étudiant ar berra, par exemple, ad t-id-xedmen l'équivalence, ki k-d-nniɣ akka, ar 350 dinars, 35 000. Nutni après, ad yeḥbes lmux-ik a Dda Ḥmed. Ur tettafeḍ la salade de farine i d-heddren akken, ur tettafeḍ un plat de résistance consistant, ur tettafeḍ déjà la viande-nni mačči de qualité. Après, ad takren lmizan, anda yeḥbes lmux-iw a Dda Ḥmed à l'époque, tabwaṭ n lyaɛut, ad twaliḍ sufella tmarki, par exemple, 125 grammes. Ad tt-twezneḍ, ad tafeḍ 90 grammes. D la mafia taberkant. Ad nehder par expérience. Awa, ma aɣrum, ad twaliḍ amek xeddmen aɣrum. Ad d-yawi, zeɛma, aboulanger ad sen-d-iservi 7000 baguettes. Jamais llant 7000 baguettes. Ayɣer? Waḥed 30 baguettes i ixeddamen. Ad ruḥen ɣer la boulangerie, ad t-awin s axxam. Fehmeḍ? Jamais llant 7000 baguettes. Awa, ttakren mliḥ, ad ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, amek i xeddmen les directeurs. Ḥaǧa, le pain rassis, aɣrum-nni, le pain rassis, aɣrum-nni i yugaren. Ttarran daxel icekkaren d iberkanen. Ẓer acu yellan daxel. Ad tafeḍ daxel tabwaṭ n conserve, ṭumaṭic, ad tafeḍ apuli, ad tafeḍ isacin n weksum, ad tafeḍ, ur ẓriɣ d acu ara tafeḍ daxel. Ẓriɣ a Dda Ḥmed, ad k-kemmleɣ. Nekkni, par exemple, la même entreprise, cfiɣ asmi la surtout comité Wadaysi, le CCO, comité la cité universitaire Wadaysi. Ixeddamen i ttɣiḍen, la vérité, amek i nxeddem? Ad nḥerṣ le directeur, ad s-nini, ayen aya wacu akka bxali teččen les étudiants. Ma nesɛa 3500 étudiants ad d-tawiḍ, par nuit, par exemple, ad d-tawiḍ ayen ad ččen 4000 personnes. Pourquoi? Nni-as ḥader ad teǧǧem un étudiant i laẓ, mais beaucoup plus ixeddamen imsakit, wa l'emploi des jeunes, wa c'est un père de famille, ttɣiḍen a Dda Ḥmed. Neqqar-asen i ixeddamen, ur s-tala par les étudiants, mais lḥeqq-nwen, ad nennaɣ, awit-tt-id. Mais wagi a Dda Ḥmed, le problème n'est pas là. Mačči d tabwaṭ-nni li iwwi meskin uxeddam, c'est un père de famille, neɣ d tabanant-nni yewwi-tt meskin yiwen, ahat yelluẓ, neɣ un étudiant yebɛed ɣef imawlan-is, yeccuḍ, yečča double neɣ triple part. A Dda Ḥmed, ad d-qḍun, par exemple, ad d-awin 3500 bananes, ad ak-facturin 5000. Ad d-awin aqenḍar d nnefs n weksum, ad ak-facturin sin iqenḍaren, tlata. Neɣ amek i xeddmen? Ḥemmlen ma ad d-krin akken les étudiants la bouffe gratuite, ma refqen les étudiants. Tella lmakla cwiya, ad déclencher ce qu'on appelle la bouffe gratuite. Ma nniɣ-ak a Dda Ḥmed, ḥemmlen-tt, ḥemmlen-tt ɣef acu? Ad d-krin un dinar ban. Ur ttxelliṣen ara les étudiants. Acu ara yexdem directeur à la fin de service? Ad d-yaɣ tapakit, 100000 ad d-yaɣ tapakit, ur ẓriɣ acḥal i s-ddun deg-s les tickets. Ad tt-ifacturi, ma teččam 3000 par ḥedd isufar, ad yexdem 5000. Ad s-yini ukren-i la chambre froide. Ẓriḍ, d la mafia taberkant, a Dda Ḥmed, wagi hedreɣ-ak-id ɣef wayen yeɛnan lmakla. Tura ad d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan tiferṣuḍa-nsen, lqecc-nsen. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, mais je suis pas d'accord awal-agi d-tenniḍ, ixeddamen ixeddmen di restaurant neɣ di la cantine, neɣ ad ttawin s axxam. C'est formellement interdit, axaṭer, ayɣer? Ma yettawi uxeddam-nni, teẓriḍ belli le directeur ad yettawi, d ixeddamen ad t-ikubrin. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer ma yella le magasinier ad yettawi, le cuisinier ad yettawi, axeddam au réfectoire neɣ axeddam neɣ winat ad yettawi, ad k-id-iniɣ la vérité, le directeur d terbaɛt-is, le recteur d terbaɛt-is, ttawin le double. Ça, finalement, c'est interdit. D lqut n les étudiants, semḥ-iyi, d lqut n lmalaykat i s-qqaren, un étudiant d lmalaykat, un lycéen d lmalaykat, d lqut n les étudiants ur ilaq ara ad t-awin s ixxamen-nsen. Keččini d axeddam, tettuxellaṣeḍ, ruḥ ad tcetkiḍ, ad k-rnun ssuma. Neɣ ečč, ečč. Mi llan wiyaḍ, llan les cuisiniers, les lycées, la famille-ines di lycée i tt-yecɛac, plus la paye-nni-ines. Mačči ad iruḥ ad iréclami, non, ad yettaker un étudiant, ad yettaker aksum, ad yettaker lmakla s axxam, les directeurs, akk les directeurs, kra n wid izedɣen daxel les établissements scolaires, d imakaren akk. Truḥ ar Lille, d imakaren, Ḥesnawa, deg winna, truḥeḍ ar l'université, isem-is ar Bastos. Akk wid izedɣen daxel n Bastos, tifamilin-nsen akk, di resto-nni akk i d-ttawin ttetten. Si d lɛib fell-asen. Ẓer ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ttruḥun deg At Wasif. Semḥ-iyi, ttruḥun deg At Wasif, ttruḥun deg At Yanni, ur xeddmen ara l'université. Ttruḥun-d ar Lwadaɛ, si ttawin tigamilin, ttawin iqaẓanen, lmakla s ixxamen. A Dda Ḥmed, ay d-teqqareḍ akka kečči, i tmurt n Fransa, i tmurt n lqanun, i tmurt anda la loi tettuci ameqqran, tettuci amecṭuḥ. Je suis tout à fait d'accord avec toi. Mi dagi ɣer-neɣ, nekkni à l'époque, ad nsellen-id les anciens n Lwadaɛ ici. Ma llan igad d-ittabaɛen live-agi, neɣ les étudiants, mi ara tafeḍ directeur, ad d-yekcem s la veste-ines, après ad ifaṣ rebɛa, xemsa les appartements rrif lebḥer, ad ifaṣ ukerrus lɛali, ad yexdem ttawil. Le recteur akken, le DU akken, ma akken ma llan, a Dda Ḥmed, xedmen ttawil. Après kečči, en tant que des étudiants, dɣa ḥaca ddeɛwessu meskin uxeddam. Yella l'emploi de jeunes, ixeddem d aplongeon, nessen les situations-nsen. Mačči d cautionner, cautionner, daɣ i ttɣiḍen. Ad ruḥeɣ kan kkseɣ tabwaṭ le temps i uxeddam, alors que directeur ifa partenaire neɣ ifa s ukerrus lɛali. Mačči, xaṭer a Dda Ḥmed, nekkni le principe neɣ cfiɣ à l'époque, cfiɣ la plupart les groupes des étudiants, llan c'est des militants politiques, c'est des militants du RCD, du MAK, du FFS, ṣṣḥab l'MDS beaucoup plus. Donc, c'est des gens i yesɛan social deg wulawen-nsen, i t-yesɛan i leqdic-nsen, yeqqar-ak amek ad ruḥeɣ nekk ad ḥebseɣ. Entre parenthèses, ad s-nsemmi wagi yuker tabwaṭ le temps. Ad ḥebseɣ nekk axeddam amecṭuḥ, ad meskin d aɛebbuḍ-is i ma ad tt-yefk, ad ǧǧeɣ, tenniḍ-d a Dda Ḥmed awal deg umkan-is, surtout ayen yeɛnan Ḥesnawa. Zemreɣ ad k-iniɣ, nnefṣ i Tizi Wezzu ar daxel n Ḥesnawa i yeddawar. Tesɛiḍ lḥeqq réellement. Ça veut dire lḥeqq l'étudiant ur t-yewwiḍ ara. Ttɣiman msakit 2 heures de ccan lɛebd ay ibeɛden 50, 60, 70 les kilomètres ɣef uxxam-nsen. Ur t-id-tettṣiḥ ara telqimt ara yečč, c'est très, très grave. Mais a wi yebɣan ccɣel am winna, i t-yebɣan d ddula. Ça veut dire, ad cautionnin les petits pickpockets-nni ssendahen akken ad ttakren ration les étudiants, nutni usawen, amek ad d-tiniḍ, ttawin les parts timeqqranin, le pire a Dda Ḥmed dans tout ça. Imi d-nejbed l'université, ẓriɣ aṭas n les étudiants i k-ittabaɛen, aṭas i k-iḥemmlen, ad d-nehder msakit fell-asen. Amek i s-nxeddem a Dda Ḥmed, surtout Ḥesnawa. Tarwa msakit zgan da rrif la ville, ad sen-ttceyyiɛen, ça veut dire, c'est prémédité, c'est orchestré, tsemma tessusmem, ad teččem, ad tbelɛem, neɣ ad ken-ttagressin daxel l'université. Trouves-tu normal a Dda Ḥmed daxel la résidence universitaire censée être sécurisée, ad ttwagressin les étudiants, notamment les militants politiques. Surtout beaucoup plus les jeunes i d-iheddren, i d-ixeddmen les marches, i d-ixeddmen, amek ad d-tiniḍ, i d-ittexlaqen les semaines politiques, les événements, i ixeddmen les conférences, lɛibad iqeddcen ɣef teqbaylit. Bdu-tt-id, à l'époque cfiɣ, i Ḥesnawa, Buxalfa dɣa on parle pas. Cfiɣ, il y avait des étudiants msakit di Buxalfa, ahat ur sɛin ara les mêmes conditions i nesɛa nekkni di Wad Ɛisi, beaucoup plus. Ǧehden les anciens, ǧehden les étudiants, même, si tu veux, la plupart les anciens din i llan, ahat nettqabal-iten akkagi ciṭuḥ. Imagine a Dda Ḥmed, ad k-d-xelqen un climat d'insécurité à l'université, ur tezmireḍ ad d-thedreḍ, ma thedreḍ-d ɣef la restauration ad teččeḍ tiyita, ma thedreḍ-d, truḥeḍ ad txedmeḍ la conférence, neɣ truḥeḍ, cfiɣ à l'époque, Bɣan ad ɣ-interdin a Dda Ḥmed la semaine politique. La semaine politique-agi, nebɣa ad ninviti. C'était en 2004, 2004-2005. La semaine politique, Dda Ḥmed, c'est clair. Le RCD, le FFS, le MAK, nettawi-d akka, bon, l'MDS, nettawi-ten-id, rebɛa-agi, l'ex-PACT, nettawi-d des fois le PT. Ruḥen-d, smeḥ-iyi kan, ruḥen-d ɣer-neɣ rebɛa-agi, iɣaḍ-iten lḥal rebɛa-agi n ddula. Nnan-asen, il y aura pas de conférence RND neɣ FLN de l'université Tizi Ouzou. Asmi ara ɣ-d-tefkem les chaînes-nwen, ad d-tawim Saɛdi, neɣ imir Ṭabu d le FFS, neɣ Ferḥat, neɣ wayeḍ, amek i s-qqaren, ar les chaînes-nwen, neɣ ar les espaces-nwen, neqbel, t'es pas contre, ur ken-nugad ara. Mais là, nɣar i wid iqedcen, yecfa yiwwas, nxeddem-d la conférence le 20 avril. Ur sen-yeɛǧib ara lḥal, anɛam a Dda Ḥmed? Ruḥ, ruḥ, kemmel, kemmel. Nxeddem-d la conférence le 20 avril, ruḥ ad d-hedren werbaɛ Lḥamas. Sawlen-d isendan, nniɣ-as, yella yiwwas i yexdem neḥnaḥ le 20 avril, neɣ? Yella yiwwas i yennuɣ neḥnaḥ ɣef les libertés démocratiques, neɣ? Cfiɣ newwi-d Saɛdi, newwi-d Ferḥat Mhenni, imir dagi yella Ferḥat. Les conférences du FFS ttvaryin, même les RCD akk ttvaryin. Acu texdem l'ex-directrice? Tebɣa ad aɣ-d-tesnulfu ce qu'on appelle la résidence aux résidents. Tebɣa ad teɛzel les étudiants n Ḥesnawa ɣef Wad Ɛisi, de façon ur nettili ara solidaire, akken ad teɛzel ṣṣḥab n Ḥesnawa, ad aɣ-interdin, nutni ugaden la semaine politique. Arbaɛ n Ḥesnawa, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, igila Murad Mennay, ma isell-iyi tura, c'est un ancien du FFS, igila Ṣaleḥ Sufyan, c'est un militant du RCD, igilan Salim Chayet, il était du MAK, tura normalement le RPK Salim, llan aṭas les militants, yeɛni, yesmeḥ akk s ismawen-nsen, ugin, yeɛni, cerken les cartes de résidence n Dda Ḥmed. Nnan-asen nekkni, c'est des étudiants n Tizi Ouzou, le combat démocratique icerk-aɣ, mreḥba s ṣṣḥab n Lwad Ɛisi, mreḥba s ṣṣḥab n Buxalfa. Nruḥ a Dda Ḥmed ad nexdem i l'auditorium, la conférence. Acu xedmen? Ruḥen ɣelqen l'auditorium, mais les étudiants ǧehden. Nerẓa-t, nexdem la conférence-nneɣ, ikcem-d Ferḥat, ikcem-d Saɛdi, ikcem-d Ṭabu, ikcem-d Ayt Ɛebderreḥman, akken s-qqaren, win le PT. Nexdem la table ronde, norganizi-tt un peu partout, au niveau de l'université, ruḥen xedmen-aɣ, bɣan ad yestin 14 étudiants ar conseil de discipline. Awi sin a Dda Ḥmed ad d-uɣaleɣ mi d ɣur-s. Les enseignants-nni i yettreṣṣilin tiḥdayin, i yesɛan moins de 10 bac ad s-yefk un module. Llant temsal ad t-id-iniɣ direct nekk a Dda Ḥmed, ttɛeddayen les scandales iberkanen, d teqcict meskint, tesɛa problème. I la moyenne-ines, llan les enseignants, ils abusent, ad k-t-id-iniɣ direct, et j'assume ce que je dis. Ah, surtout, surtout discipline. Les scandales, surtout le département n lettres arabes. Surtout le département n lettres arabes. Amek ara ɣen silence-ines? Ad ruḥen ad ttɛassan les militants. Je me rappelle comme ça. Ah, surtout le département n lettres arabes. Il est surtout le département n lettres arabes. Xedmen axeṣṣar. D aɛerbuben akk i yesɣaren dinna. Akka, Dda Ḥmed, bon. Après, sina, ruḥ, kemmleɣ. Nekkini teḍra-yi tagi, teḍra-yi. Wala mi d-tjebdeḍ, Dda Ḥmed. Ruḥ-d ar tkerrust, am fkeɣ la note. Tenna-yas ur ttruḥuɣ ara tkerrust. Umbeɛd acu s-d-yenna? Yenna-yas ana ketebt ktab. Nniɣ-as ḥmar kima nta ketebt ktab. Nniɣ-as efk-as la note, iḥreq ddin a Ṛebbi n baba-k. Efk-as la note-is, mačči d tkerrust ara s-d-tefkeḍ la note. Ruḥ fici-tt-id akka, akka ttficin yergazen. Wellah ar akken. Ad k-id-rnuɣ a Dda Ḥmed, ad k-kemmleɣ, puisque tuddreḍ l'université. Wellah ar d-teɣliḍ avec un militant i iɛeddan i la coordination locale des étudiants, i yellan i CCOA, sellen-aɣ-d les anciens, neqdec mliḥ, nella sur le terrain, donc ad k-d-qqareɣ akkagi par connaissance de cause. Amek i yexdem a Dda Ḥmed, nenna-yas, ruḥen ad sɛeddin, cfiɣ des étudiants, je me rappelle, il y avait Hakim Hamza, mais sell-iyi-d, il y avait Amer Mohamed Ameqran, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, Ǧamal Remḍan Crif, ahat ad ɣelṭeɣ akka deg yisem neɣ i sin, mais l'essentiel, amek i s-nexdem? Je me souviens, Hakim Hamza, ma isell-iyi-d, d'ailleurs, c'est ce qu'il a dit le vice-recteur-nni, ini-as, ur tezmirem ara ad tḥebsem lweqt, ini-as le combat Mulud Mɛemmri yuɣ iẓuran-is, ini-as ur tezmirem ara ad aɣ-tempêchim ad nexdem une semaine politique à l'université, nous ne sommes pas au primaire. Ini-as conseil de discipline-agi ɣir ttut, sinon ad s-tekkseḍ lhiba. Le mercredi-nni, cfiɣ c'était un mercredi, ferɛeɣ di conseil de discipline, l'université kamel teɣleq, acu yeḍran? Kksen-as lhiba i conseil de discipline-nsen. Ad k-id-rnuɣ yiwet a Dda Ḥmed, ayen i saisir l'occasion ass-agi, mi d-tefkiḍ asawaḍ. Nettnaɣ a Dda Ḥmed les intégristes. Nettnaɣ a Dda Ḥmed les intégristes. Ad k-id-fkeɣ maslen-nni les étudiants Udaysi, neɣ ama d Tamḍama, la mouvance intégriste, yenna-yak Meɛtub zemmren i uraǧu. Ils feront tout pour récupérer l'université. Amek i xedmen à l'époque a Dda Ḥmed? Tceɛɛlen haut-parleur à 5 heures du matin, d ass-a d azekka nhedder yid-sen, nna-yasen tebɣam ad tẓalmem, on s'en fout. Mais d acu, le haut-parleur-nwen llan des étudiants i yegnen, i yespréparen mémoire-nsen, i yettɛezziren, ur yesɛin ara lkul ṣṣbeḥ, vous n'êtes pas, mačči d lḥeqq-nwen ad aɣ-dérangim. Amek i xedmen? Ruḥen, qqaren-as ɛad lxuf i ten-nugad zeɛblen. Nruḥ, on a vu le directeur. Le directeur c'était Wadaysi. Yeɣra-yasen, ruḥen-d ɣur-s, nnan-as ad aɣ-txedmeḍ ce qu'on appelle lmeṣla. Ẓer meṣla. Lmeṣla. Aha, nnan-as ad aɣ-txedmeḍ lǧameɛ, netta qanuniyen, ils avaient pas droit à une mosquée daxel la cité universitaire. Ils avaient le droit. Ad tẓallen mačči d aɣbel, mais widak-nni mačči leqraya i d-ruḥen, widak-nni ils étaient financés pour faire autre chose. Et parce que yessemlal-d le directeur n le comité Wadaysi yid-sen, dɣa bdan lehdur, nnan-as nekkni akka, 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 netta le directeur-nni yeẓra qanun yesɛa le droit, iruḥ yugad-iten ciṭuḥ, mi kemmden-d les anciens-agi. Amek i s-yenna yiwen a Dda Ḥmed? Yenna-yas acḥal yid-wen? Nnan-as i 200. Yenna-yas est-ce que l'université vous avez le droit i mosquée sdaxel? Nnan-as nesɛa le droit. Yenna-yas 200, ils ont le droit i mosquée? Nnan-as ih. Yenna-yas a monsieur le directeur xdem-asen-tt. Yettxezzir-it le directeur-nni. Yenna-yas ad k-d-awiɣ ajuǧǧi ifessen lbira, yenna-yas 8 les barres. C'est-à-dire dans le sens, anda tewwḍeḍ, ad tampoziḍ ṛṛay-ik autant que akken k-yehwa. Ini-as, yak kečč xemmem ṛṛay-ik, tesɛam 200 par exemple, akka am kenwi. Ad wen-xemmen la mosquée, c'est un droit. Ini-as, ad k-d-awiɣ ajuǧǧi ifessen lbira, xemmem-as 8 les barres. Chaque midi medden xemmem-as ambar. Wagi fkiɣ-ak-t-id par rapport, neɣ uẓaṭak-nsen, wigi d anti-zisay. D'un côté, ad ttemmɣen ad ḥebsen les galas, acimi la semaine politique, acimi la semaine culturelle, acimi tagi, acimi tagi. Teḍra-yi-d yiwet a Dda Ḥmed, le 19 septembre 2005, ad k-teɛǧeb mliḥ, mliḥ teqsiṭ-agi, asmi d-iruḥ Bouteflika ɣer Tizi Uzzu. L'université de Tizi Ouzou, d'ailleurs, je salue tous les anciens, je salue akk wid iqedcen i teqsiṭ-nni, notamment tiḥdayin. Je salue a Dda Ḥmed, tiqcicin tiqbayliyin i yellan étudiantes de l'université de Tizi Ouzou, un certain 19 septembre 2005. Uld Ɛli, Ḥennaci, d tarbaɛt-ines à l'époque, heggan-as-d un terrain di le stade, heggan-as-id la maison de culture, wwin-d tidak ay as-lwelwan, heggan-asen-d lmakla, ass-nni ɣ-d-inna l'Aqzam. A Dda Ḥmed ur yekcim ara Bouteflika Ḥesnawa. Neɛweq amek ara nexdem, c'était la coordination locale des étudiants, Tizi Uzzu temmini d la police, d les services, d iǧadarmiyen bɣan ad d-yekcem s ddreɛ, ad yexdem l'inauguration, le bloc anda qqaren tura anglais, sciences politiques merra. Deg yiḍ-nni, Wadaysi nekkni paniqué. Bon, il y avait plus anciens que nous, qui j'étais jeune. Ad d-adreɣ les anciens, yellan imir, il y avait Cerfawi Azwaw, il y avait Hakim Hamza, il y avait Arezqi Belleḥǧal, il y avait Ǧamal Remḍan Crif. C'est des étudiants d'un peu partout. Wa Uẓeffun, wa Tegzirt, wa n Buzgan, wa Ɛeẓẓugen, wa Micli, wa Larebɛa. Llan yeɛni. Amek i xedmen a Dda Ḥmed, ils étaient intelligents, les anciens-nni. Xelqen-d un comité, wacu ẓran d acu-t. Isem-is le CVG, Comité pour la vérité et la justice. Azekka-nni de bouche à oreille, wa yeqqar i wa ur d-ikeččem ara Bouteflika ɣer Ḥesnawa. Ẓid a Dda Ḥmed, steɛṛfeɣ s lkuṛas n tlawin neɣ teḥdayin, étudiantes. Ẓriḍ ad nnent i yeqwan. Nsécurise apurṭay ufella. Apurṭay n wadda, ɛerḍen akk la police deg ma ad ṭṭfeḍ i lestad, alamma d-zzin akk i Ḥesnawa, chaque 50 centimes de police. Ɛerḍen s lforcing, ɛerḍen, les étudiants ṭṭfen. Akken à un moment, il y avait un étudiant, il était naïf. Ikcem-d yiwen, apparemment c'est un commissaire. Yenna-yas werrahum le comité تاع الطلبة, aqcic-nni meskin naïvement iwehha ar yiwen akken le groupe les étudiants, iqerreb-d. Yenna-k ntum le comité تاع الطلبة, il y avait un bon groupe, hein. Nnan-as non. Yenna-k d kenwi i yellan derrière ça, nnan-as non. 3 ans après, lazim ad d-tawiḍ Bouteflika ɣer Ḥesnawa war CNS. Mi nnan-as mačči d nekkni, c'est la foule. Acu ɣ-d-yenna Dda Ḥmed? Yenna-k رئيس الجمهورية دخل جامعة فنزويلا، yenna-k وما يدخلش جامعة تيزي وزو. Ḍemneɣ-k a Dda Ḥmed, nniɣ-ak-d grâce aux étudiants, surtout nniɣ-ak j'aurai encore un moment, j'ai walaɣ le courage, swehment-iyi les étudiants ass-nni. Ɛerḍen wwin-t-id à la culture, wwin-t à le stade, jamais yekcem-d Ḥesnawa, ur yexdim ara l'inauguration. Il nouveau bloc n Ḥesnawa. Sɛeddan-t après ɣer ubarrage n Wad Ɛisa neɣ anda t-wwin. Mi wagi hedreɣ-ak-t-id, c'est un message aux étudiants d'aujourd'hui. Ticki dduklen les étudiants n imir-nni, llan werbaɛ-agi d wi yettnaɣ akka Mellal, imir-nni llan lemwas, llant les intimidations, llant les agressions, tella la menace, on était constamment menacés, mais tellement dduklen les étudiants, jamais zemren ad xedmen rien du tout. Ɛerḍen yiwet tikkelt diɣen, c'était dans le cadre, acu ara campagne i xeddmen kan. A Dda Ḥmed, aposter n Bouteflika, 4 lmitrat bɣan ad t-plasin daxel. Nerẓa-yasent. On a eu 31 dépôts de plainte. Nekki weḥd-i, pas trois dépôts de plainte. Imir i ixemmem même lmazaz bi Sumɛat Ṛṛaïs, ya Qasi Buɛla, militant du FFS n dagi Micli, ila Ṣaleḥ Sufyan, militant du RSD n dagi n At Yanni. Nekki imir-nni je faisais de la musique. Ibba a Dda Ḥmed, dduklen les étudiants. Ɛerḍen akk ad ɣ-intimidin. Ɛerḍen akk, cfiɣ ma mi iruḥ Dda Ɛli Yeḥya Ɛebdennur d Mustafa Bucaci, xedmen la conférence, dégagin-aɣ-d un collectif d'avocats, dagi l'université de Tizi Ouzou. Donc, dɣa dagi, là, je dis, bon, pour nɛedda ara, xedmen affaire classée. Ça veut dire, ami walan l'université teddukel, nɣelq akk les départements, merra les cités. Il y avait une certaine solidarité, ur ɣ-tbiɛen ara. Xedmen-aɣ des chefs d'inculpation grave. Ur zmiren ara ɣ-tebɛen, c'est parce que nemsefham. Contrairement ar tura wala ɣer winten, imir-nni mi ara nexdem la semaine politique, on se regarde dans les yeux. Les militants du RCD, du FFS, du MAK, même le PT ttilin yid-neɣ. L'MDS aussi. Ça veut dire nemyeɛqal gar-aneɣ. Cerkent-aɣ certaines valeurs. A Sofiane. Yerbeḥ. Imi d-thedreḍ ɣef les portraits-agi, les tableaux-agi n Bouteflika. Nekk ad wen-d-iniɣ ay atmaten, les tableaux n Bouteflika ne sont pas servis gratuitement. Kra la mairie yesɛan atableau n Bouteflika, ixelleṣ-it s iṣurdiyen-ik keččini. Les lycées, tous les lycées, tous les bureaux des directeurs, la wilaya, l'académie, akk d lbiɛ i d-ssaɣen le portrait-nni n Bouteflika. Anda t-id-ssaɣen? Tura ugad la wilaya de Tizi Ouzou, ad truḥeḍ sur la route d'Alger, sur la gauche, yella yiwen ixeddem-iten, yesnuzu-ten, d aɛerbub, plasin-as taḥanut, les tableaux n Bouteflika. Dès que fetḥen lǧameɛ, ad jemɛen iṣurdiyen, ad t-id-aɣen d lbiɛ. Ils vont acheter le tableau de Bouteflika, ad t-plasin ama di la mairie, ama imagine-toi, akk, nesɛa 58 lycées di la Kabylie, nesɛa qrib 445 les collèges, chaque bureau s utableau n Bouteflika, ẓer tterfihen s les tableaux n Bouteflika. Et ça coûte cher, hein. Ça coûte pas 1000 dinars, hein. Ça coûte plus de 3000, 4000 dinars. I lweqt-nni, en 2010, hein. Tura, ad tafeḍ amelyun i swan les tableaux-agi. Eh ben, voilà, la catastrophe aussi. Ḥader as-teqqareḍ belli c'est gratuit, ad tebda directeur du lycée iɛelleq deffir-s aṭablu-nni, yuɣ-it-id s idrimen n l'établissement scolaire, s idrimen n warrac. Les frais-nni, ula ad ixdem yis-sen, je sais pas moi, un fonds de roulement pour un foyer, neɣ ad yaɣ la cérémonie akka du bac, ad yaɣ tiktabin, neɣ ad yaɣ igiṭaren, ad ten-iferq i warrac, les bons élèves, nutni ad kksen idrimen-nni, ad d-aɣen yis-sen aṭablu bac ad ixdem deffir weɛrur-is, dans son bureau. Et c'est obligatoire. Taɛellamt, c'est la même chose. Ḥader ad as-teqqarem, les drapeaux-agi tettafem akk i la mairie, la daïra, sont gratuits. Ils sont pas distribués gratuitement. Ils sont vendus. Zzenzen, znuzun i les lycées. Kra n drapeau, ḥader ad as-teqqarem la mairie diɣ ur ten-id-tettaɣ ara, ttaɣen-ten-id. D'ailleurs, il y a des mairies qui n'ont pas d'argent pour acheter un drapeau, ad tafeḍ drapeau-nni l'école primaire iqers akk, Ur zmiren ara ad d-aɣen, parce que c'est cher, ça coûte cher. Aṭas ur neẓri ara ccɣel-agi. Ça ne se distribue pas. L'argent-nni, le budget ara k-d-fken, gar ad tekksen deg-s. Ama d drapeau, ama d aportrait n Bouteflika, ainsi de suite. Awa, nniɣ-ak-d a Dda Ḥmed, la yettɛedday lbaṭel ɣef les étudiants msakit, ama d tixxamin-nsen. Ini-yi a Dda Ḥmed, surtout neɣ cfiɣ l'époque, cfiɣ les premières années, ttlojin-ten dinna Lexonia, mi ara k-d-fken une chambre à 15, ma d-iniɣ chambre à 15, zeɛma ad txemmen, zeɛma ataya tesɛa waḥed 6 sur 7 mètres neɣ ḥaǧa, mi ara yin des étudiants msakit dans des conditions désastreuses. Ça veut dire, lqella yellan, des fois, sɛan des coupures électriques, des fois, sɛan le manque d'eau, l'insécurité, les problèmes, ay meskin l'étudiant, yebɛed ɣef uxxam-nsen 50, 60, 70 kilomètres. Après, les situations sociales, ur ɛdilent ara. Yella yiwen iweɛɛa, mu yečča à l'université, ad yečč berra. Yella yiwen meskin, terra-t tmara, akken qqaren, akken t-id-tga tderɣalt, ad t-ččen warraw-is. Ça veut dire, sɛeddan msakit dans des conditions difficiles, ou le plus difficile, a Dda Ḥmed. Yella wanda bɣan msakit ad cetkin, ur tt-ufin ara. Xaṭer baba-k, neɣ yemma-k, neɣ imawlan-ik, neɣ ɛemmi-k, surtout ma lɛibad ur neɣra, tzemreḍ ad cetkiḍ ad s-tiniḍ yenɣa-yi usemmiḍ, tzemreḍ ad cetkiḍ ad s-tiniḍ ur ččiɣ ara, ad k-d-ifhem. Ma ur tezmireḍ ara ad s-thedreḍ ɣef la filière-ik, amek i tettwaḥeqreḍ, amek i sɛeddayen lɣaci les concours, amek i sɛeddayen lɣaci, ad k-id-salin major de promo, ad t-fken ad ixdem doctorat kečč xaṭi, amek i xeddmen les transferts d'une spécialité ar tayeḍ s tjaɛal, d tmussni. Akka i k-d-nniɣ, akka i k-d-nniɣ tiḥdayin beaucoup plus, ils sont victimes d'harcèlement. Ur tezmireḍ ara ad s-d-teḥkuḍ i yiwen. Yerna ila s-ttiniɣ généralement ur k-id-fehhmen ara. Yella wanda ad s-d-thedreḍ i teqsiḍin-agi n tjaɛal-nneɣ, ɣer-neɣ ɣer usiti-nneɣ a Dda Ḥmed, tekcem i tmesxir-agi-nsen, ad k-inin d ccṭara. Ad tiliḍ kečč a Dda Ḥmed, kečč txedmeḍ di l'académie. Tettaɣeḍ ccehriya-k, d argaz lɛali, tettruḥuḍ ɣer warraw-ik, ad iznuzu yiwen la drogue, ad yesɛu la BM, ad k-inin yeqfez. Kečč akken i txuṣṣeḍ, xaṭer txeddmeḍ aɣrum-ik, t'es un citoyen honnête, tu travailles, tettḥelliḍ-d aɣrum-ik s yiman-ik. Nniɣ-ak ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen le point a Dda Ḥmed, bɣiɣ ad sɛeddiɣ un message deg-s, d'ailleurs je saisis l'occasion, imi i d-tefkiḍ tagnit. Cfiɣ à l'époque asmi i nella nekkni l'université, nniɣ-ak-id les années 2003, 4, 5, 6 merra. Imir-nni tamaziɣt i d-integrin les années timenza, 3 neɣ 4, le Maroc 2, 3, 4. Les étudiants i yeqqaren tamaziɣt à l'époque, quelque part am akken sous-estimen-ten les étudiants. Même nekkni nefka tiyita i yiman-nneɣ. Am akken imir-nni c'était, mačči s le bac, c'était terminale, et ttwalin-ten msakit mal. Imagine a Dda Ḥmed, un étudiant ara yeɣren tamaziɣt. Nekk SMS-agi, je transmets un message. A win izemren ad iɣer tamaziɣt, iɣer-itt. A win izemren ad iruḥ lwan i tmaziɣt, iruḥ. A win izemren ad d-yawi doctorat si tmaziɣt, yawi-tt-id. Pourquoi? C'est parce que nettwali am akken c'est une langue inférieure. Déjà, nekkni gar-aneɣ neḥqer-itt. Or que un docteur d'État i tmaziɣt, neɣ un docteur d'État i l'anglais, neɣ un docteur d'État i taɛrabt, neɣ i trumit, c'est un docteur. Réellement, ma yeɣra yiwen tamaziɣt, ad yeffeɣ yes à l'étranger, ar Marikan, neɣ Legliz, neɣ la Suède, anda ttaken l'importance i les langues i yellan menacées. Ad iɛeddi par yura terma n lxedma. Contrairement ad teɣreḍ l'anglais, ad truḥeḍ ad txedmeḍ aux États-Unis, neɣ ad teɣreḍ l'allemand, ad truḥeḍ ad txedmeḍ en Allemagne, neɣ le français en France. Mais aussi, a Dda Ḥmed, ayen i d-fkiɣ le message, la langue-nneɣ, ma ur tt-xdimen ara warraw-is, ur neṭṭamaɛ ara deg wayeḍ ad d-iruḥ ad tt-iɣer. Aṭas n les étudiants msakit, ahat i tt-yettwalin. C'est pas un métier, c'est un métier d'avenir. C'est un métier ad txedmeḍ s le cœur, ad txedmeḍ avec passion, yerna tu vas servir ta cause, tu vas militer, yerna aql-ak i la langue maternelle-inek. Donc, un message ad d-fkeɣ à les gens i yesɛan tamuɣli ar tmaziɣt, ttwalin-tt mal, c'est votre langue maternelle. A Dda Ḥmed, je te cache pas, sɛiɣ un bac maths. Ḥerceɣ dans pas mal de filières. Ama ad uɣaleɣ ɣer deffir, ad s-d-rreɣ s tmaziɣt, u ad ruḥeɣ anda tettfakka tmaziɣt, ad s-rnuɣ ciṭuḥ. Ad d-tafeḍ belli ay aseɛdi-k, a win yesservin tamurt-is, a win yesservin la Sufyan. Ciṭuḥ les j'aime. Ad s-d-tuɣal la connexion i Sufyan-nneɣ. Sufyan. Ulac, ciṭuḥ les j'aime ula di. Atan meskin, serrḥen-as-d akken iqqar ciṭuḥ i rubini, atan ɣelqen-as. Din ɣelqen-as rubini. A yemma, a yemma. Bon, ẓer amek ad nexdem, skupiɣ, u s-ɛawdeɣ. Ɛni kupi déjà weḥd-s. Ad s-ɛawdeɣ. Ad s-nɛawed i Sufyan. Hop, Sufyan, Sufyan, Sufyan. Sufyan, ilaq ad d-ixdem message. Ah, wa d axeṣṣar, ay atmaten. Ak ttṛaǧuɣ a Sufyan, ah. Oh, acu i yellan, demandin-d ad d-alin. Ṣafi ad d-alim akk ihi. Acu dagi? Sawḍeɣ Sufyan, ajouter. Hop. La connexion n Lezzayer yeḥfan. Donc, a Sufyan, atan ulac la connexion. Ah oui, c'est un débat, ce débat est vraiment à la hauteur. Ṣaḥit a Mhenna gma. Mais atan la connexion ulac. Atan ɛawdeɣ-as ulac. Akka ihi, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aql-aɣ nqeṣṣer-d ciṭuḥ akked Sufyan. Rabeḥ Duzan, azul fell-ak. Acḥal i k-walaɣ ara Rabeḥ. As-nɛiwed i Sufyan, waqila atan yuɣal-d de force. As-nɛiwed i Sufyan, hop. As-nɛiwed i Sufyan. Asarat Birahim, Asarat Birahim. C'est possible de répondre, s'il te plaît, urgent. Xdem-d un message a gma, xdem-d un message d acu yellan urgent. Atan rriɣ-as Sufyan. Donc, Asarat Birahim. Allô. A Sufyan, semḥ-aɣ kan, ad k-ǧeɛleɣ tesɛiḍ le piston, ad bu tmeqst-nni tزيد igzem. Ad k-ǧeɛleɣ tesɛiḍ le piston ar tewwurt, ulac, ur tesɛiḍ ara akk le piston keččini. Ah, anda sɛiɣ. Ah, ya Dda Ḥmed, anda nesɛa le piston. Deg wasmi d-nekker, ur d-nenḥel, ad k-d-iniɣ, deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, tturebbaɣ dagi dans un quartier, yella yiwen hedreɣ-ak-d fell-as yumayna, d amɣar yemmut. Wagi yecbi Rebbi yezwar Ferḥat, mačči yezwar le combat, mi ar tagi ula izik meskin, si Arezqi s-qqaren, ihedder-d meskin ɣef tagi, l'indépendance, izik. Ibba izik, kkreɣ-d d amecṭuḥ, ttafeɣ-t-id ihedder-iyi-d ḥaca ɣef iǧadarmiyen. Wagi qqaren-as Si Arezqi At Ɛebdellah. Ma tmarki JSK le but, ad isderḍeq lewjah. Melmi d-teffɣeḍ akini, jamais ad tamneḍ iǧadarmiyen. Melmi d-tmugreḍ akini, les islamistes ur sɛin ara laman. Imɣaren akk iḥemmlen tilisa ur t-ḥemmlen ara. Iɣimi-s ḥaca les jeunes. Ṣafi, akka i d-nettwarebba. Donc, a Dda Ḥmed, izik ur nḥemmel ara, ẓran ur nḥemmel ara, u ad neftu s le combat démocratique, s le combat berbère, s les droits de l'homme alamma nemmut. Yeɛni mi t-id-ddreɣ meskin, yemmut meskin en 2008, Ḥkiɣ-ak-d fell-as yumayen-a, atan ussan-agi d taqsiṭ-agi n JSK, yeɛni, i yellan. Kul ma tmarki JSK, ad yesṭerḍeq lewjeh. Armi d asmi d-iwweḍ Ɣazi Ayt Ṭaher, yiwwas yeffeɣ-d kan ixemmem-d akka, yenna-k ddin n Ṛebbi n Ɣazi-agi ifuk-iyi lewjeh, aṭas i yettmarki. Yenna-k ifuk-iyi ukarṭun. Tellement meskin, ẓriɣ a Dda Ḥmed, armi t-id-udreɣ, yeɛni, ssawḍeɣ-as akken qqaren ṛṛeḥma, comme on dit. Mmektaɣ-t-id asmi texṣer JSK la finale la Coupe d'Algérie contre l'USMA 99, d Lemsira, asmi akken i s-teɣli Buɛrara, texṣer ssmana-agi la finale championnat i Wehran, 15 jours texṣer contre l'USMA. Yeffeɣ-d, jamais walaɣ amɣar n 75 sna yettru ass-nni walaɣ-t, yerna Dda Ḥmed, c'est pas, mačči d lɛebd yettrun. Kan akken i d abeɣri, d lɛebd iǧehden, d abagarreur, d lɛebd iweɛren, d lɛebd ur yettaggaden ara, mi meskin ass-nni yekkufer, yeffeɣ-d, dɣa yessusem kan. Nekkni neqqim akka d imecṭaḥ, nesɛa 15 ans, 16 ans. Nniɣ-as amek a Si Ṛezq, nniɣ-as JSK i texṣer ɛla mertayen. Yettqerrib-d kan, walaɣ-t meskin yesfaḍ allen-is, yettru. Acu i d-yenna? Yenna-k ammer am asmi sɛiɣ 20 ans, yenna-k ad leɛbeɣ contre Aɛraben ur ttmarkiɣ ara. Yenna-k leɛmer ad markiɣ s ufus. Yenna-k 90 dqayeq ur markin ara. Yeɛni meskin, yeɛni yewwi-t-id Dda Ḥmed, lɛibad i yettɣiḍ lḥal. Wellah, je me rappelle, ad k-tt-id-ḥkuɣ tikkelt-nneɣ tagi, ad nuɣal ar usujet-nneɣ. Nettnezziɛ lmatch, JSK CRB. Yella yiwen-nneɣ yekker-d i Alger meskin. D aqcic lɛali, yeɛni, pas de problème, mmi-s n tmurt. Mi s-yerna yekker-d i Alger, iɛac aṭas, iḥemmel Belouizdad. Jmaɛ liman ar tmarki Belouizdad lbut. 2000. Cfiɣ ur yelɛib ara Ben Ḥemlat, ur yelɛib ara Ɛemruc, sanctionné Nxalef. Buɣrara yeblisi, gawi carton, yezga-d un gardien amecṭuḥ, annan. Ad tmarki CRB lbut kan, l'Algérois iɛeggeḍ. Dɣa, Si Ṛezqi-agi yessusem kan, ixemmem-d akka. Yenna-k, ɛad aɛrab wagi yettɛeggiḍen akka, neɣ? Nniɣ-as xaṭi. Nniɣ-as d mmi-s n flan. Yenna-k ẓriɣ d mmi-s n flan. Yenna-k winna-nneɣ, non? Nniɣ-as i Lezzayer i d-yekker. Yenna-k mbeɛd. Waḥed 4 minutes kan terna CRB wayeḍ. Win iruḥ ad iɛeggeḍ, Si Ṛezqi s tɛekkazt yedda fell-as. La ddin d ṛṛafu-nwen. Yenna-k ad isupporti aɛraben i Tizi Uzzu. Ajmaɛ liman ar tixuxer. Awa, deg wul, Snejlat, yeɛni. D awal kan i d-iwwin a Dda Ḥmed. A Sufyan, lukan ad k-d-iniɣ d acu ara d-tiniḍ, sɛiɣ snat leḥwayeǧ. Yiwet, ara ferqen tiktabin n taɛrabt i tmurt taqbaylit, d tiqbayliyin d iqbayliyen i yettṭebṭuben s ixxamen, ara ferqen tiktabin n Amir Ɛebdelqader, deg tektabin n Leqran waqila. D acu ara d-tiniḍ i ccɣel-agi? Ur k-fhimeɣ ara bien. Nniɣ-ak-id ara ferqen tiktabin n Amir Ɛebdelqader di tmura taqbaylit, di tmurt taqbaylit. Ah, ur fehmeɣ kan Ɛebdelqader akk. Ad k-id-iniɣ a Dda Ḥmed ce que je pense. Très directement. Ɛebdelqader iɛedda un personnage, isem-is Amir Ɛebdelqader neɣ Ɛebdelqader neɣ kul amek i s-isemma. Je ne suis pas contre ad d-hedren fell-as. Ma d-inin tidet. Ur yi-tettarra ara xaṭer. Non, ay ukan ulac l'internet, ulac la parabole. Nniɣ-ak, wwin-d tout un camion de livres sur Amir Ɛebdelqader, ad t-ferqen di tmurt taqbaylit. Est-ce que tu as vu la vidéo ou pas? Ur tt-walaɣ ara, dagi ur fugen fhimeɣ ara. Eh ben, d tilawin tiqbayliyin s lḥiǧab, d tilawin, semḥ-iyi a Sufyan, d tilawin tiqbayliyin s lḥiǧab, lukked yergazen s iqenduren d iqbayliyen, ttruḥun s ixxamen, ara ferqen tiktabin n Amir Ɛebdelqader i tmurt taqbaylit. Ad k-id-iniɣ a Dda Ḥmed, yeqqar-d Meɛtub deg wawal-is, dans une vidéo, ara t-ihedder-as-d, c'est une interview. Anda k-yeqqar Leqbayel, ur ttkileɣ ara fell-asen. Ad k-id-iniɣ a Dda Ḥmed, wten-aɣ s uɛekkaz d nekkni i sen-t-ifkan. Xaṭer mi ara tafeḍ, il y a la construction de 230 autres mosquées, akkagi tura en cours, en Kabylie, sans, ḥaca quelques canons neɣ quelques voix qui dénoncent. Mi ara tafeḍ Leqbayel, ad d-jemɛen, par exemple, ad sen-nsemmi, maɛlic, on peut respecter Dda Ḥmed, sɛan un lieu de culte, bɣan ad ẓẓallen, ad iɛin Ṛebbi, comme on dit. Mais mi ara teẓreḍ, ur tesɛiḍ ara maison des jeunes, ur tesɛiḍ ara l'unité de soins, ur tesɛiḍ ara, llan igujilen, ur sɛin ara anda ara zedɣen, tesɛiḍ imeɣban, u Leqbayel ur ttmilen ara ɣer lecɣal-agi am wigi. Ini-k wawal-agi a Dda Ḥmed, jerrbeɣ i Remḍan mi ara ɣelqen akken akk tiḥuna. Jerrbeɣ ɣef lmeɣreb mi ara leɛben akk les pokéyes, Leqbayel i k-d-heddreɣ. Neɣ mi d-iqqar Meɛtub deg wawal-is, ur ttkileɣ ara fell-asen, axaṭer d nutni i yettaken azuɣer i lecɣal-agi am wigi. Wamma ad d-yawi taktubt-is, nekk ur tt-ɣɣareɣ ara, kečč ur tt-ɣɣar ara, wayeḍ ur tt-iɣɣar ara. Ad tpirimi tektabt-nni-ines, non? Ad d-yawi, ad ixeddem ddiɛaya-ines. Am nniya Dda Ḥmed, ay d-ḥekkun Leqbayel i telliḍ, nnan di Nnahar, nnan di Ccuruq. Am nniya Dda Ḥmed, ma ẓriɣ amek i gant. Kif d-iheddren akka? Ma ẓriɣ amek tga ṣṣura-nsent. Après, chaque yiwen deg uxxam-is, mi d-xemmen kan un clip n ccḍeḥ s teqbaylit, ay tceɛleḍ Nnahar. Ur tesɛi ara deg uxxam, Dda Ḥmed, ur tt-ttwaliɣ, ur tt-sɛiɣ, ur tt-ttenziheɣ, ur ttḥewwiseɣ acu ara d-iniɣ. Ça veut dire, quelque part, fkan-aɣ asiɣi, ufan acu ara ṣerɣen. Mi ara d-tafeḍ, les gens aiment ce discours. Mi ara d-tafeḍ, les gens écoutent ce discours. Mi ara d-tawiḍ ayen atan discours wahhabi, ad yaf imɣan en Kabylie, neɣ ad yaf igad qui véhiculent en Kabylie, c'est des Kabyles, wis yesmeḥsisen c'est des Kabyles, win yettabaɛen c'est des Kabyles. A Dda Ḥmed, nečča tiyita, ad k-t-id-iniɣ direct. Après, llan Leqbayel. Seqsiɣ, aql-i a Dda Ḥmed, par exemple, je suis un militant libre, un militant des droits de l'homme. Ttafeɣ-d les militants, des fois, du mal teččet lwehma deg-sen. Qqareɣ-asen, l'idéologie-nwen, le combat-nwen, neɣ le combat-nwen en général, cerkent-aɣ les valeurs, ama d militant du RCD, ama le RPK, ama le RK, ama le MAK, cerkent-aɣ les valeurs, ama la laïcité. Ttafeɣ-ten-id a Dda Ḥmed, d nutni des fois, dès que tu touches à l'idéologie-agi, kini l'indépendance, oui. Dès que tu touches à l'idéologie-agi, amek ad d-tiniḍ, ah, la religion, c'est Dieu, c'est ça, c'est ça. Or que c'est la négation de ta langue, c'est la négation de ton identité, c'est la négation de ta culture. Wagi a Dda Ḥmed, mačči d adut, au contraire. Actuellement, l'état actuel des choses, 90% les militants du MAK, par exemple, ils sont à l'avant-garde. Zad Rebbi, zad lɛebd, ttnaɣen, heddren-d, ur ttagaden ara. Amennuɣ-nsen, yeɛni, tiktiwin-nsen, je rends un hommage, yeɛni, ils ont du courage, ils affrontent, mais heddreɣ-ak-d ɣef Leqbayel en général, dans nos villages. Akka a Dda Ḥmed, di taddart-iw, ttnaɣeɣ les intégristes, ils sont de chez nous. Ttnaɣeɣ d lɛibad yettfavoriziyen ttaqafa-agi-nsen, ils sont de chez nous, de chez moi. Ur d-iruḥ ara waɛrab ɣur-i nekkini. Ur d-ufiɣ ara aɛrab dinna. Nhedder i lɛibad ɣef lɛac ur d-ufiɣ, ufiɣ-d belli amennuɣ iḍul, amennuɣ yettkemmil. Ayɣer i d-lansiɣ zgelli les étudiants n Tizi Wezzu ad ɣren tamaziɣt? Ayɣer i k-d-nniɣ la dernière fois, lukan les musulmans de Kabylie, lukan ssnen ad nnaɣen, lukan d ṣṣeḥ sirviyen, amek ad d-tiniḍ, la Kabylie. Aẓalli tettẓallaḍ, tumniḍ tettamneḍ. Ruḥ ad teɣreḍ i Sidi Ɛebderreḥman, ur aɣ-d-ceyɛen ccix d aɛrab, ccix kečč nessen-ik d aqbayli. Ur aɣ-d-keččmen ar ccix d aɛrab neɣ la Kabylie ad fettun s taɛrabt, ad sen-ttceyyiɛen lecyax d Leqbayel ar ɣur-sen, d nekkni ad ten-ikabilizin. Sidi Ɛebderreḥman atan deg Lula, on est en train de le subir a Dda Ḥmed. Au lieu de l'utiliser. Nniɣ-asen i kra n terbaɛt-agi ɣur-neɣ, aẓalli tettẓallam. I la claquette ur teǧǧim ara, aman tfukem-aɣ-ten, ruḥ meqqar ad tẓallem kenwi, ffeɣ-d d ccix, étant donné que i tuddar-nneɣ llan yemɣaren, tella ṭṭhara, yella zzwaǧ, tella, maɛlic. Ayya kečč i taddart-nneɣ, nessen-ik ad neẓẓal, uẓum ɣul neqbel-ik. Ur yettawi yiwen nekki i Ɣerdaya neɣ i Média. Ur yettaɣ ara afus nekk yiwen ay t-id-tawiḍ. Ass-a, ass-agi, on est en train de subir. On est en train de subir. Yeqqar-d Meɛtub deg wawal-is, d atmaten-nneɣ i ɣ-d-ittawin icura d tergin akked taɛrabt ɣer Lezzayer. Wi sen-d-ifkan afus réellement? Kečč a Dda Ḥmed, kečč en personne. D kečč ad d-awiɣ, c'est un exemple. Tettnaɛil-aɣ-id Naɛima Ṣalḥi. Yettnaɛil-aɣ-id Nurdin Xettal. Yettnaɛil-aɣ-id Mefṭaḥ Ṣwab. Yettnaɛil-aɣ-id Bengrina, un homme officiel zeɛma, un homme politique. Yettnaɛil-aɣ-id Benkula, Lexḍer Benkula. Yettnaɛil-aɣ-id Ben Zdira, wigi Dda Ḥmed i ssneɣ. D igad ur ten-tabaɛeɣ ara. Nekk tabaɛeɣ ayen imeɛnen, mi ɣellin-d gar wallen-iw des fois, aṭas les amis sɛiɣ. Nesɛa Ḥmed Aberkan yettarra-yasen awal. Nesɛa Ḥmed Aberkan yettarra tiyita. Après ad d-tafeḍ Leqbayel, ttmagareɣ-ten-id akka anda ttɛiceɣ. Ayen-as, ma k-ẓran akka tettqeṣṣireḍ Dda Ḥmed, a Sufyan ay d-iqqar akken Dda Ḥmed. Nniɣ-as-id ẓer amek i wen-teḍra. Amzun tesɛam yiwen di taddart yekkat ddreɛ, ḥeqren-ken akk berra, après ad wen-d-cetkin ɣef win i ten-yekkaten akken ad tessufɣem i ttufiq. Nniɣ-as-id, Dda Ḥmed, il est conscient du combat qu'il mène. Xẓer acu wen-d-qqaren ay Maṣleḥ. Ur yezmir ara ad s-yerr Ferḥat s niveau am winna, s langage am winna. Xẓer acu wen-d-iqqar inat, Ben Zdira neɣ Benkula. Nniɣ-as Dda Ḥmed, quelque part, ur d-qqareɣ terra tmara ɣef teqbaylit, ur terra tmara à titre personnel. Xaṭer netta ur d-ihedder yid-s. Yettarra tiyita, tuqqda yetteqdawen-tt. Aɛǧab iɛǧeb-iken, meɛna, ayennat, ad k-d-snulfun Leqbayel, a nekkni, kra ad k-tt-id-awin ar les valeurs, kra ad k-tt-id-awin ar les familles, kra ad k-tt-id-awin, ur ẓriɣ acu mi qqaren akka, tura snulfan-aɣ-d un normalement les vrais Kabyles. Nniɣ-as, ihi rret-asen tiyita kenwi. Ruḥ xẓer les pages arabophones. Ini-as ur ttwali ara Canal Plus. Ini-as ur ttwali ara Canal Plus. Ini-as ur ttwali ara Canal Plus deg uxxam-ik. La yaǧuz. Ini-as ur sɛi ara taktabt n Leqran, taktabt n Leqran, ça parle que d'insultes, ça parle que n wayen n diri. Taktabt n Leqran, ḥaca ayen n diri i yellan daxel. Ad tt-teqqareḍ, lukan ad tefhem yemma-k, neɣ setti, neɣ baba-k, ad yefhem d acu i yellan daxel, ad k-id-yergem. Kien ur ttneḥcameḍ ara i d-teqqareḍ lehdur am wigi. Taktabt n Leqran, d acu yellan daxel? Yella nnikaḥ, la zaniya. Déjà awal-agi nnikaḥ yexṣer, zaniya texṣer. Ur zmireḍ ad ten-id-tiniḍ i yemma-k, ur zmireḍ ad ten-id-tiniḍ i baba-k. Awa, lukan ad tekksen akk. Ad tawiḍ ar sdaw usummet, ma ulac ad tettarguḍ. Bac ad tawiḍ nnikaḥ zzaniya daxel i imerki, neɣ tameṭṭut lukked uqjun aberkan, lukked uɣyul, kif kif-iten, ad tt-tawiḍ ar sdaw usummet, bac ad kksen iḥeckulen. Akka i tella. Mačči d nekk i d-yennan, ad ruḥen ad ɣren tiktabin-nsen, ad vérifien les sources-nsen, ad afen akka i tella. Ce que tu as dit, tu l'as pas inventé. Quelque part, wala Dda Ḥmed Pouakid, c'est un exemple. Ça veut dire, ayɣer, nekk acu s-neqqar? Ayɣer d nekk ad d-izwiren ar Dda Ḥmed? Ayɣer nutni ur zwiren ara ar Naɛima Ṣaleḥi-nsen? Ad s-inin acu mi s-teqqareḍ akka i Leqbayel? Ayɣer ur ruḥen ara ar Bengrin ayagi-nsen? Limer ad d-gen akken Saɛid Saɛdi, neɣ ad d-gen akken Ferḥat, neɣ ad d-gen akken i Muḥsin Belɛebbas, neɣ ad d-gen akken Ḥemmu Bumedin, ad tenger ddunit. D tuccḍa as-d-icceḍ wawal i Saɛid Saɛdi ad ɛelqen. D tuccḍa as-d-icceḍ wawal i Ferḥat Mhenni ad ɛelqen. Ayen akka nutni widak-nsen, tteḍraben nneḥ, mi ara k-id-yergem, drus i ɣ-d-tenna Dda Ḥmed Naɛima Ṣaleḥi. Bengrin, la dernière fois, il a parlé de Dechra. Il a parlé, c'est comme si nekkni, les villages kabyles qui débordent de valeurs, les villages kabyles i yefkan des exemples aux historiens, aux sociologues, aux philosophes, aux écrivains, axaṭer asmi ttɛeddayen, Elisa ḥkiɣ-tt-id yemma-tna Karl Marx, pendant ma d la colonisation française, ama d l'époque asmi llan les Turcs dagi, les hommes de culture, Dda Ḥmed, leḥḥun, les hommes d'histoire leḥḥun, les sociologues leḥḥun. Donc, ma ttafen-d tiɣawsiwin dagi ɣer-neɣ, après nwala-tent ɣur-sen, or que nekkni nesɛa-tent depuis, ça veut dire, tɛedda-d de génération en génération, de siècle en siècle. Ça veut dire, ma ara txeẓreḍ la démocratie, la cité grecque, la Grèce antique. Ad txeẓreḍ le parlement-nsen, d tajmaɛt n Leqbayel ass-a, ass-agi. Xẓer le parlement grec, neɣ la cité grecque, txeẓreḍ tajmaɛt n Leqbayel, ad tafeḍ il y a beaucoup de ressemblances. Tajmaɛt n Leqbayel nwerret-itt ɣef zik, or que les Grecs sont, amek ad d-tiniḍ, les précurseurs de la démocratie dans le monde. Hḍeṛ-d la dernière fois asmi d-iruḥ Karl Marx en Kabylie. Yufa-d, mi ara sɛun amerḥum, ttennḍen en groupe. Yufa-d xeddmen tiwizi. Yufa-d xeddmen lxedma n taddart. Yufa-d ttemɛawanen. Yufa-d aṭas n leḥwayeǧ i xeddmen ensemble. Imi i s-yenna, ǧǧiɣ-n yerra un peuple. Yeɣra. Yeqqar socialisme i lakul. Ur t-yesɛi ara deg idammen. Ǧǧiɣ-n en Kabylie un peuple socialiste sans se rendre compte qu'il existe une idéologie qqaren-as le socialisme. Imir i k-yenna, si j'avais connu les petites républiques de Kabylie, j'aurais changé un grand volume à mon livre Capitole. Donc, ma ara txeẓreḍ, yeɛni, citer-d awal-agi par rapport à win i ɣ-d-iregmen la dernière fois. Donc, ad txeẓreḍ les valeurs i d-itteffɣen i tudrin-nneɣ, les compétences i yeffɣen, réussissent un peu partout dans le monde, dans les différents domaines de la vie. Donc, réellement, on n'a pas de leçon à recevoir. Ila bab ur nesɛi ara, niɣ ur sɛin ara iẓuran, ur sɛin ara laṣel, ɣlin deg yigenni, ṣebḥen di lqaɛa. Kun a Dda Ḥmed, quand même, c'est plusieurs siècles d'histoire à assumer. Donc, là, je parle de awal-agi, ayɣer i d-nenna awal-agi, a Dda Ḥmed? Iyya ad neṭṭef les hommes politiques de Kabylie, que j'essaie toujours d'appeler à l'union et à la convergence. Nekk a Dda Ḥmed ttewhameɣ mi ara waliɣ, par exemple, des militants du RCD kkaten di Ferḥat. Yettqerriḥ-iyi lḥal. Yettqerriḥ-iyi lḥal diɣ ma waliɣ des militants du MAK ttergamen Saɛid Saɛdi, ad k-d-iniɣ ɣef wacu. Saɛdi d Ferḥat, c'est pratiquement la même école. Mxalafen ciṭuḥ i les visions. Ma testeqsiḍ-ten ɣef Ǧerǧer, ad k-d-fken la même réponse. Ma testeqsiḍ-ten ɣef JSK, ad k-d-fken la même réponse. Ma testeqsiḍ-ten ɣef la Kabylie, ad k-d-fken les mêmes réponses. Ma txeẓreḍ le combat-nsen, ruḥen-d, après sɛan certaines divergences. Mačči d aɣbel, c'est des visions, mais ma azekka, ma il doit y avoir des alliances, neɣ des convergences. C'est un exemple, yeɛni. Wten Ferḥat. Yella un homme politique en Kabylie i t-yassumin nnig Saɛid Saɛdi? Il l'a assumé. Il l'a dénoncé. Temmut yemma-s n Ferḥat. Il l'a assumé. Ferḥat, je sais qu'il a fait la même chose avec pratiquement tous les détenus. Ar ddehn-ik, aḥebbus-agi ḥebsen akka Lwennas Ḥemzi, par exemple. C'est un étudiant, mmi-s n tfamilt, ssneɣ di l'université à l'époque, d aqcic lɛali. D'ailleurs, nekk ma les services algériens, leɛma ad d-ḥkun kan a Dda Ḥmed win ssneɣ. Ula ma as-d-gren leɛǧeb, imi ẓriɣ d aqcic lɛali, d lɛebd i ssneɣ en personne, c'est un militant, yettnaɣ ɣef les convictions-ines. Donc, ar ddehn-ik. Ruḥ ar les écrits n Saɛdi, ad tafeḍ ihḍer-d ɣef Lwennas Ḥemzi. Ruḥ ar les écrits n Ferḥat, ad tafeḍ ihḍer-d ɣef les détenus de Kabylie ṭṭfen lḥirak. Pourtant, ils partagent pas l'idée du Hirak. Mais llan d'autres hommes politiques de Kabylie, ur d-heddren ara ɣef les détenus du MAK. Et ça m'intrigue nekki. Llan des avocats de Kabylie, jamais walaɣ solidarité aux détenus du MAK. Maɛlic, t'es un avocat pro-FFS. Maɛlic, t'es un avocat pro-RCD. Ur k-nniɣ le MAK à l'indépendance. Yexleq-d un combat, yezmer i qqaren udlis, yezmer i iman-is. Mais un militant du MAK, il a le droit d'exposer son projet pacifiquement. Ɛiwen-it d'avoir le droit de dénoncer l'injustice de l'arrestation du militant du MAK, son droit d'exposer son projet, son droit de projeter son projet, son droit de dire ce qu'il pense. Ur k-nniɣ ara ɛiwen-it à l'indépendance. Mais ma ara yehder-d yiwen, moi, qu'est-ce que je reproche au leader? Am Saɛdi, am Muḥsin Belɛebbas, am wayeḍ, am wayeḍ, am wayeḍ, am Ṭabbu, akk. Je le reproche, xawa xawa. Wagi, je le reproche. Ayɣer? Bon, c'est vrai, iɛǧeb-aɣ akk xawa xawa nniqal. C'est-à-dire, c'était pour faire tomber le pouvoir. Finalement, ilaq d nutni d imezwura ad d-fiqen belli, finalement, c'était pour arabiser la Kabylie. Ass-agi, ad tesleḍ i setti-k ad tettɛeggiḍ ǧundi ǧazairi, yuṭleq rṣaṣa, neɣ ad tettɛeggiḍ xawa xawa, neɣ ad tesleḍ i yemma-k, ur tessin ara akk taɛrabt, ad tesleḍ tettɛeggiḍ, isem-is akken tura, ɛeskariya, mačči ddewla islamiya, isem-is akken. C'est malheureux. Voilà ce que je reproche. Wamma, ilaq dagi ad d-fiqen. Dagi, puisque c'est les meneurs de troupeau. Akka, Muḥsin Belɛebbas yesɛa le troupeau-ines, Ṭabbu yesɛa le troupeau-ines, wayeḍ yesɛa le troupeau-ines, ad s-yenha di tmurt taqbaylit, ulac xawa xawa. Ad tili lehdur, ad nesɛu les slogans s teqbaylit. Mais nekkni xaṭi. Ddewla islamiya, ma ẓriɣ, ma ẓriɣ. Ma llan lehdur s taɛrabt, smeḥ-iyi, llan lehdur s taɛrabt, armi d asmi le 22 février, ar ass-agi, ikecmen ar uqerruy-iw, niqal ma ẓriɣ akk d acu-t. Dagi, Dda Ḥmed, je suis de ton avis. Dawla madaniya, mačči ɛeskariya. Wala ǧeɛleɣ dawla, ǧeɛleɣ madaniya-agi, c'est un module, c'est un module di lycée, neɣ lettre arabe. L'éducation civique. Imira. Azal taki. Ahan Ṛebbi zini. Ah, Dda Ḥmed, ẓid dagi. Nekki, i k-d-iheddren dagi, Dda Ḥmed, nniɣ-ak-d, je suis un militant berbériste, un militant des droits de l'homme, un militant n teqbaylit. Avant la reprise-agi, marciɣ-tent akken ma llant. U daxel les marches, a Dda Ḥmed, a Tizi Wezzu, ḥemmleɣ ad marciɣ d ukarri le RPK, neɣ yella yiwen ukarri n warrac n Qbil. Arrac n Qbil, akarri-nni n warrac n Qbil. Bon, d arrac At Waɛban i ssneɣ beaucoup plus, mais llan warrac n Qbil, je les salue à l'occasion. Akarri-nsen, a Dda Ḥmed, neɛreḍ akk amek ara nqenneɛ les autres carrés de suivre le carré-nni n warrac n Qbil, arrac-agi, lǧiha n Micli. Nniɣ-ak beaucoup plus d arrac At Waɛban, tuɣac Ideflawen, sɛiɣ des vidéos, ma bɣiɣ ad k-t-id-ceyyɛeɣ après, tuɣac n Sliman Ɛazem, tuɣac n Meɛṭub Lwennas, tuɣac Uleḥlu, tuɣac n Ferḥat. Ça veut dire, imir déjà, Dda Ḥmed, nekk ad k-d-iniɣ, tufiɣ, ayen i tufiɣ. Xaṭer quand même, on regarde ce qui se passe. Nebɣa ad nerḍi le régime, nebɣa ad s-nezzi, mais je ne perds pas la kabilité de vue. Nekki, a Dda Ḥmed, dans ma tête, yiwen am nekki, aṭas i yellan am nekki. Nebɣa ad newwet la balle-agi, mačči d aɣbel. Dans le pire des cas, ce n'est pas trop tard de revendiquer. Xaṭer c'est l'évolution de la pensée. Ce n'est pas trop tard de revendiquer un statut particulier pour la Kabylie, même plus loin. Ce n'est pas trop tard de revendiquer même l'indépendance, i k-d-yenna direct. D acu? Nxemmem, ya un octopus, ya tella tlafsa m sebɛa iqerray, a xuya s-nezzi. Mais avec le temps, nekki j'ai remarqué ccɣel-agi, a Dda Ḥmed. Je regarde ici et là, acu d-nnan da, acu d-nnan da, qu'est-ce qui se passe da, qu'est-ce qui se passe da. Faqeɣ, lliɣ au milieu des marches. Tella la récupération-agi islamiste. Tella tinat-agi taɛrabt-agi Tizi Wezzu, walaɣ drapeau maziɣen, drapeau maziɣen, imarki la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. C'est une insulte ɛla ǧihtin. Ur k-yewwi wara ad txedmeḍ déjà des slogans religieux sur un drapeau culturel, un drapeau identitaire, un drapeau de l'Afrique du Nord. Ça veut dire, ur k-qebblen widak-in akken ur k-nqebbel nekkni. Wagi wa Dda Ḥmed, wa Tizi Wezzu. Ccɣel am wagi, on a dénoncé ça, qrib nemseɛsaɛ yid-sen. Après, est-ce que c'est une infiltration, ur ẓriɣ ara. Yella diɣ le populisme. Anda lliɣ a Dda Ḥmed déçu, certains hommes politiques, ɣef wagi a Dda Ḥmed, ɣef wagi ḥemmleɣ Saɛdi, par exemple, sur cette histoire. Saïd Saadi, sur cette histoire de l'islamisme politique, il est clair. Mais llan wiyaḍ, yella Karim Tabou, que j'ai soutenu en tant que prisonnier. Wama le projet-ines, je ne suis pas du tout d'accord, surtout lxerǧ dagi i ɣ-d-yetteffeɣ akka. D acu lmeɛna s ay tbeddeḍ lkamira, tettẓallaḍ bac ad tɛeǧbeḍ i waɛraben belli tettẓallaḍ, ur k-ẓriɣ yezga i Buzgan itess lbira. Yettas-d chez des amis à Buzgan, tout le temps itess lbira. Amer yettẓalla de nature bṣaḥtu, ur d-tuqiɛ ara. Imi acu lheffa-agi merra, yebda lḥirak, ay d-tjebdeḍ belli kečč tettẓallaḍ pour plaire aux autres. D acu lmeɛna-s? Pourquoi le populisme au détriment des convictions et des valeurs du combat identitaire et républicain pour plaire aux autres? Aniɣ-ak, lukan i t-id-filmiɣ, lukan i sɛiɣ les photos s tqerɛet n lbira, ass-agi ad s-nefk tiɣri. Ur k-nefhim ara, Dda Ḥmed. Neɣ akken lukan nesɛa la photo s tqerɛet n lbira, ass-agi ad s-nefk tiɣri. Ad ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, nekk ur swiɣ ara yid-s. Ur nemyussan ara nekk yid-s. Bon, mais leḥqeɣ à l'époque à la fac, c'était un ancien yettas-d, c'était un conférencier. Akka, c'était un jeune ambitieux merra. Ila wanda yella le discours, ila le verbe, ila, mais avec le temps. Yiwen am nekk i k-d-iheddren akka, Dda Ḥmed, iqerreḥ-iyi mliḥ lḥal fell-as, ad k-d-iniɣ ɣef wacu. Xẓer le Facebook-inu. Allô? Ad tafeḍ, asmi yella détenu, je l'ai soutenu mliḥ. Parce que umneɣ belli, même si ur lliɣ ara d'accord le projet n Karim Tabou, il a le droit d'exprimer son projet, maɛlic. Tixret-aɣ i nnifaq, tixret-aɣ i l'hypocrisie, tixret-aɣ i le populisme. Ini-d ayen tettxemmimeḍ, d gma, y a pas de problème. Ini-d ayen tettxemmimeḍ akkagi. Ini-d nekk Lezzayer pluriel, ad k-fehmeɣ, ma ur leɛɛeb ara n double jeu. Après, remarqué la dernière fois, ma d ṣṣeḥ c'est des militants des droits de l'homme. Lounis Hamzi n'est pas arrêté uniquement parce que c'est un militant du MAK. Il est arrêté parce que c'est un jeune qui veut s'exprimer librement. C'est une atteinte à la liberté d'expression. Un militant des Un prisonnier, un détenu d'opinion n'a rien à voir avec les droits de l'homme. Même si ad iliɣ yid-k tikti, keččini la gauche, wagi la droite, nekk, par exemple, l'extrême gauche, peu importe. Mais mi ara k-ḥebsen a Dda Ḥmed ɣef tiktiwin-ik, mi ara k-ḥebsen, amek? Ad yi-d-txedmeḍ un détenu islamiste, normal. Ad t-sutuniɣ. Ma walaɣ yiwen yettwaḥqer, d attwaḥqer i yettwaḥqer. Yiwen yefka-d tamuɣli-ines, yettwaḥqer, mačči d aɣbel. Amek yeshel-ak? Un exemple, Yusef Awcic. Ur yezmir ad yeqqim i le PAD. Parce que ila Ḥemmu Bumedyen, ila le RPK, le Rassemblement pour la Kabylie. Après, yeqqim d Tebboune. Amek? Tma iqerreb-ak Tebboune, ur k-iqrib ara l'autonomie de la Kabylie. A Ḥemmu Bumedyen. Iqerreb-ak Ziṭuṭ, ur k-iqrib ara Ferḥat Mhenni. Tma yessehel-as i l'UFFS n Awcic ad yeqqim d Tebboune, ur yettɣimi ara d Muḥsin Belɛebbas. Ayen? Kif bɣiɣ ad fehmeɣ tasertit-nsen anda ten-tessaweḍ. Donc, fkiɣ-ak-d a Dda Ḥmed, nniɣ-ak-d, ad d-uɣaleɣ armi d awal-agi d-nehder akka zgelli i d-bdiɣ. Fagi, nniɣ-ak ad rreɣ tajmilt i warrac n Uqbil. Kra lliɣ i les marches ḥemmleɣ ad qqimeɣ yid-sen. 100% kabyle. Nnan-ak nettmarci. I les marches-agi, par exemple, nutni qqaren-as déjà tagrawla i s-qqaren. Ur ssawḍeɣ qqaren-d lḥirak. Ma isell-iyi-d Racid Uǧudi, neɣ isell-iyi-d, isem-is Jugurtha, neɣ sellen-iyi-d warrac-nsen, tagrawla, ils chantent en kabyle, la langue taqbaylit, nesɛa des chants révolutionnaires nugar-iten a Dda Ḥmed. D'ailleurs, dagi, je transmets un message. Ma y a des gens, i win ttmarci sellen-d. Xuṣṣen tuɣac n Ṭawes Ɛemruc. Ixuṣṣ Brahim Izri. Ixuṣṣ Yidir. Ixuṣṣ Uleḥlu. Ixuṣṣ Meɛtub. Tuɣac n Meɛtub, c'est des chants révolutionnaires. Révolutionnaires. A Sufyan, a Sufyan, awal-ik n taggara. Nruḥ ad nwali, tella Sedda n Kanada en direct. Yella Ɛumar Ṭabati Kanada en direct. Ad s-neǧǧ ciṭuḥ abrid. C'est des jeunes. Plaisir a Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi kan ma nṭewwel ciṭuḥ. Awal-iw a Dda Ḥmed, acu ad d-iniɣ? Le vrai militantisme, c'est quotidien. Mačči trimestre ar trimestre, mačči kif xeddmen akka les partis traditionnels, le vote à le vote. Mais c'est chaque jour. Le vrai militantisme, c'est comment on respire. Anda tbeddeḍ. Ur ttraǧu ad truḥeḍ ɣer Alger bac ad tnaɣeḍ Ɛli Ben Ḥaǧ, neɣ ɣer Tizi Uzzu bac ad tnaɣeḍ. Tesɛiḍ Ɛli Ben Ḥaǧ dans ton quartier, tesɛiḍ l'FLN dans ton quartier, tesɛiḍ wid yessefsaden dans ton quartier. Chaque yiwen ad ixdem tazmert-is. Un grand bonjour akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, i ɣ-ifkan lqima nqeṣṣer dagi ciṭuḥ yid-sen. Tanemmirt i kečči a Dda Ḥmed i d-ifkan tagnit, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit, tanemmirt a Sufyan. Tanemmirt-ik.